hold it up nice. Yeah. Yeah, that's it. There you go. Good job. This is the letter of the mail. Okay. Depois você passa o WhatsApp, tá bom. Here you go, buddy. Chi, chi, chi. Vai lá, vai lá, vai lá. Ela está super fome. Okay, we're doing it again. Did you guys want to feed her? Very good. You guys hold it up nice and high. No, no. Ela vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Tira a câmera, cuidado. Valeu, you want to try to feed her? You guys can feed her.